trop. Il en faut qu'un quand on n'a fait qu'une faute. Au surplus, tous mes pardons sont à votre service. Je tâcherai de n'en avoir pas besoin. Monsieur, vous êtes le maître et moi votre serviteur. Je suis, je vous assure, charmé de vous voir et je vous attendais avec impatience. Je serais d'abord venu avec Bourguignon, mais quand on arrive de voyage, vous savez qu'on est si mal parti, et j'étais bien aise de me présenter dans un état plus ragoûtant. Vous y avez fort bien réussi. Ma fille s'habille. Elle a été un peu indisposée. En attendant qu'elle descende, voulez-vous vous rafraîchir? Je n'ai jamais refusé de trinquer avec personne. Bourguignon, ayez soin de vous, mon garçon. Le gaillard est gourmet, il m'aura du meilleur. Il ne l'épargne pas. Entretenir un moment. De quoi s'agit-il? De vous dire l'état où sont les choses. Parce qu'il est important que vous en soyez éclairci afin que vous n'ayez point à vous plaindre de moi. Ceci est donc bien sérieux? Oui, très sérieux. Vous avez consenti au déguisement de Mademoiselle Sylvia. Moi-même, je l'ai trouvé d'abord sans conséquence, mais je me suis trompée. Et de quelles conséquences est-il donc? Monsieur, on a de la peine à se louer soi-même. Mais malgré toutes les règles de la modestie, il faut pourtant que je vous dise que si vous ne mettez ordre à ce qui arrive, votre prétendu gendre n'aura plus de cœur à donner à mademoiselle votre fille. Il est temps qu'elle se déclare. C'est la presse. Car un jour plus tard, je n'en réponds plus. Et d'où vient qu'il ne voudra plus de ma fille quand il la connaîtra? Te défies-tu de ses charmes? Non, mais vous ne vous défiez pas assez des miens. Je vous avertis qu'ils vont leur train. Je ne vous conseille pas de les laisser faire. Je vous en fais mes compliments, Lisette. Oh, nous y voilà. Vous plaisantez, monsieur. Vous vous moquez de moi. J'en suis fâchée car vous y serez pris. Ne t'en embarrasse pas, Lisette. Va ton chemin. Encore une fois, monsieur, le cœur de Dorante va bien vite. Tenez, actuellement, je lui plais beaucoup. Ce soir, il m'aimera, il m'adorera demain. Je ne le mérite pas, il est de mauvais goût, vous en direz ce qu'il vous plaira, mais cela ne laissera pas que d'être. Voyez-vous, demain, je me garantis adorer. Eh bien, que vous importe? S'il vous aime tant qu'il vous épouse. Quoi? Vous ne m'en empêcheriez pas? Non, foi d'homme d'honneur. Mais si tu le mènes jusque-là... Oh, monsieur, prenez-y garde. Jusqu'ici, je n'ai pas aidé à mes apparts. Je les ai laissés faire tout seuls, j'ai ménagé sa tête. Si je m'en mêle, je la renverse, il n'y aura plus de remède. Renverse, ravage, brûle. Enfin, épouse. Je te le permets si tu le peux. Sur ce pied-là, je compte pas fort tu le fais.
Mais dis-moi, ma fille t'a-t-elle parlé? Que pense-t-elle de son prétendu? Nous n'avons encore guère trouvé le moment de nous parler, car ce prétendu m'obsède. Mais à vue de pays, je ne la crois pas contente. Je la trouve triste, rêveuse, et je m'attends bien qu'elle me priera de le rebuter. Et moi, je te le défends. J'évite de m'expliquer avec elle. J'ai mes raisons pour faire durer ce déguisement. Je veux qu'elle examine son fiancé plus à loisir. Mais le valet, comment se gouverne-t-il? Ne se mêle-t-il pas d'aimer ma fille? C'est un original. J'ai remarqué qu'il fait l'homme de conséquence avec elle parce qu'il est bien tourné. Il la regarde et soupire. Et cela la fâche? Mais elle rougit. Bon, tu te trompes. Les regards d'un valet ne l'embarrassent pas jusque-là. Oh, monsieur, elle rougit. C'est donc de l'indignation. À la bonne heure. Eh bien, quand tu lui parleras, dis-lui que tu soupçonnes ce valet de la prévenir contre son maître. Et si elle se fâche, ne t'en inquiète point, ce sont mes affaires. Mais voici Dorante qui te cherche, apparemment. Je vous trouve merveilleuse dame. Je vous demandais à tout le monde. Serviteur, cher beau-père, on peut s'en foutre. Serviteur, adieu mes enfants, je vous laisse ensemble. Il est bon que vous vous aimiez un peu avant de vous marier. Je ferai bien ces deux besognes-là à la fois, monsieur. Point d'impatience, adieu. Madame, il dit que je ne m'impatiente pas. Il en parle bien à son aise, le bonhomme. J'ai de la peine à croire qu'il vous en coûte tant d'attendre, monsieur. C'est par galanterie que vous faites l'impatient. À peine êtes-vous arrivé. Votre amour ne saurait être bien fort. Ce n'est tout au plus qu'un amour naissant. Vous vous trompez, prodige de nos jours. Un amour de votre façon ne reste pas longtemps au berceau. Votre premier coup d'œil a fait naître le mien. Le second lui a donné des forces. Et le troisième l'a rendu grand garçon. Tâchons de l'établir au plus vite. Ayez soin de lui puisque vous êtes sa mère. Trouvez-vous qu'on le maltraite? Est-il si abandonné? En attendant qu'il soit pourvu, donnez-lui seulement votre belle main blanche pour l'amuser un peu. Tenez donc, petit importun. Puisqu'on ne saurait avoir la paix qu'en vous amusant. Cher joujou de mon âme. Cela me réjouit comme du vin délicieux. Oh, quel dommage de n'en avoir que requis. Allons, arrêtez-vous. Vous êtes trop avide. Mais je ne demande qu'à me soutenir en attendant que je vive. Ne faut-il pas avoir de la raison? La raison est là, je l'ai perdue. Vos beaux yeux sont les filous qui me l'ont volée. Est-il possible que vous m'aimiez tant? Je ne saurais me le persuader. Je ne me soucie pas de ce qui est possible, moi, mais je vous aime comme un perdu. Et vous verrez bien dans votre miroir que cela est juste. Mon miroir ne servirait qu'à me rendre plus incrédule. Mignonne, adorable. Votre humilité ne serait donc qu'une hypocrite. Quelqu'un vient à nous, c'est votre valet. Monsieur, pourrais-je vous entretenir un moment? Non, maudite cela Falta et qui ne saurait nous laisser en repos. Voyez ce qu'il vous veut, monsieur. Je n'ai qu'un mot à vous dire. Madame, s'il en dit deux, son congé sera le troisième. Voyons, viens donc, pertinent. Ce sont des injures et non pas des mots, ça. Ma reine, excusez. Faites. Débarrasse-moi de tout ceci. Ne te livre point. Paraît sérieux et rêveur. Et même mécontent. Entends-tu? Oui, mon ami. Ne vous inquiétez pas et retirez-vous. Oh, madame, sans lui, j'allais vous dire de belles choses. Et je n'en trouverai plus que de communes à cette heure. Hormis mon amour, qui est extraordinaire. Mais à propos de mon amour, quand est-ce que le vôtre lui tiendra compagnie?
Il faut espérer que cela viendra. Et croyez-vous que cela vienne bientôt? La question est vive. Savez-vous bien que vous m'embarrassez? Mais que voulez-vous, je brûle et je crie au feu. S'il m'était permis de m'expliquer si vite. Mais je suis du sentiment que vous le pouvez, en conscience. La retenue de mon sexe ne le veut pas. Et non pas la retenue d'à présent. Elle donne bien d'autres permissions. Mais que me demandez-vous? Dites-moi, un petit brin, que vous m'aimez. Tenez, je vous aime, moi. Faites l'écho. Répétez. Princesse. Que insatiable. Eh bien, monsieur, je vous aime. Ah, eh bien, madame, je me meurs. Mon bonheur me confond. J'ai peur d'encourir les champs, vous m'aimez. Cela est admirable. J'aurais lieu à mon tour d'être étonnée de la promptitude de votre hommage. Peut-être m'aimerez-vous moins quand nous nous connaîtrons mieux. Oh, madame, quand nous en serons là, j'y perdrai beaucoup. Et il y aura bien à décompter. Vous me croyez plus de qualité que je n'en ai. Et vous, madame, vous ne t'aimez pas les miennes. Et je ne devrais vous parler qu'à jour. Souvenez-vous qu'on n'est pas les maîtres de son sort. Les pères et mères font tout à leur tête. Pour moi, mon cœur vous aurait choisi, dans quelque état que vous eussiez été. Il a beau jeu pour me choisir encore. Puis-je me flatter que vous soyez le même à mon égard? Hélas, quand vous ne seriez que Perrette ou Margot, quand je vous aurais vu le martinet à la main descendre à la cave, vous auriez toujours été ma princesse. Puissent de si beaux sentiments être durables? Pour les fortifier de part et d'autre, jurons-nous de nous aimer toujours, en dépit de toutes les fautes d'orthographe que vous aurez faites sur mon compte. J'ai plus d'intérêt à ce serment-là que vous, et je le fais de tout mon cœur. Ah, votre bonté m'éblouit, et je me prosterne devant elle. Arrêtez-vous. Oh. Je ne saurais vous souffrir dans cette posture-là. Je serais ridicule de vous y laisser. Levez-vous, voilà encore quelqu'un. Que voulez-vous, Lisette?